Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 16 August 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti musadzimangire nokha ndende ya moyo wanu. Kulephera pa zinthu zina kapena kulakwitsa m'machitidwe anu m'moyowu sikutanthauza kuti mudzakhala choncho mpaka kalekale ayi. Pamene mwalakwitsa pa zinthu, gonjani, lapani ndi kudzukanso kupita chitsogolo mwa Ambuye. Mmawa wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa 2 Mbiri chapter namba 7 kuyambira ndime yake ya namba 11 mpaka na ndime ya namba 16. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, Solomoni atatsiriza kumanga nyumba ya Yehova ndi nyumba ya ufumu ndi kukwanitsa kuchita zonse zimene zinali mu mtima mwake pa nyumba ya Yehova ndi nyumba yake ya ufumu, Yehova anamuonekera usiku ndipo anati, Ine ndamva pemphero lako ndipo ndadzisankhira malo ano kukhala nyumba yanga yoperekeramo nsembe. Ine ndikatseka kumwamba kuti mvula isagwe, kapena kulamulira dzombe kuti liwononge dziko, kapena kutumiza mliri pakati pa anthu, ngati anthu anga amene amatchedwa dzina langa adzichepetsa ndi kupemphera ndi kufunafuna nkhope yanga nasiya njira zawo zoyipa, pamenepo ine ndidzamva kumwamba ndipo ndidzakhululuka tchimo lawo ndi kuchiritsa dziko lawo. Ndipo maso anga adzatsekuka ndi makutu anga adzakhala tcheru kumva mapemphero apamalo pano. Ine ndasankha ndipo ndapatula nyumba yangayi kotero kuti ndidzakhala mmenemo kwamuyaya. Maso ndi mtima wanga zidzakhala pano nthawi zonse. Ameni. Okondedwa, pa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira kotere kuti likanikani pa cholakwa chimene munthuwe wachita limangokuthandizira kuti uzikhalabe mu ukapolo ndi zilango zimene zimabwera pa moyo wako chifukwa cha cholakwa udachitacho. Ameni. Kukhala ndi moyo wa likanikani pamene munthuwe walakwa, likanikanilo limangokuthandizira kuti munthuwe udzikhalabe mu ukapolo, udzikhalabe mu zilango zimene zimabwera pa moyo wako, zimene zimakupeza popeza munthuwe wachimwa. Munthu ukalakwitsa pamakhala zotsatira zake zimene zimabwera malingana nkulakwa kwako. Now ukamakhalabe munthu onena kuti ineyo ngakhale ndalakwitsa koma sindikonza chimene ndalakwachi, ayi nditukaya, zotsatira zija, zowawa zija, zilango zija, ukapolo uja suchoka pa iwe. Okondedwa, likanikani limasungabe mavuto pa moyo wako. Likanikani limagwirabe chingwe cha ukapolo m'moyo mwako. Likanikani ndi limene limakakamira masautso amene amabwera kamba kakulakwa kwakoko kuti asakuchoke munthuwe. Ndikuyankhula ndi wena pano amene mavuto sawathera ndipo amadandaula kwambiri ndipo amadzimvera chisoni, koma chimodzi amapanga mistake nchakuti salola kugonja. Amakhalabe anthota, amakani, odzibakira, osadziona kulakwa. Popeza mmadzibakira ndipo simugonja, zimenezi zimakupatsani kamtima kalikanikani. Likanikanili limasungabe, limatetezabe masautso aja kuti asachoke pamaso pano, chifukwa masautso amenewa amachoka pokhapokha munthu wagonja ndi kulapa tchimo ndi kuyambiranso. Ngati simugonja, ngati simuzileka izizi, mavuto waso sachoka pa moyo wanu. Musamadalire mawala, musamanyadire kuti ndinu anthota, musamanyadire kuti ndinu alikanikani. Likanikani mutalakwitsa ndi tsoka, likanikani mutalakwa ndi mavuto, limakupangitsa munthuwe ukhalebe pansi pakusautsika ndipo mavuto sakuthera. Mukhoza kuwaloza chala anthu ambirimbiri, mukhoza kuwanyoza anthu ambirimbiri, Mukhoza kumanena kuti inu zanu zili bwino, koma ena ndi amene akupangitsa kuti zizikuvutani. Ayi, mukungolakwa chabe. Vuto ndinuyo, mukukana kugonja. Achepelenji banthu amene amati akalakwitsa amavomera kulakwako ndi kuyambiranso moyo wawo. Ambiri amakhala ndi nthota, kudzibakira, kudzipentapenta. Ndimati ndikuwuzeni, mukadzipenta pa cholakwa chimene mudachita, okona masautso anu sachokayi, chifukwa simukhala munthu okhululukidwa, simukhala munthu oyambiranso, mmakhala munthu wamakani ndi wamwano. Izi si nzeru ayi. Kamundimva kaya, okondedwa? Chinthu cha nzeru zedi ndikuti pamene munthu alakwa, uzigonja ndi kuyambiranso ulendo wako wa uzimu. Lekani mwano, konzani cholakwa ndipo yambiransoni ulendo wanu wa chikhulupiriro mwa Yesu. Nzeru, okondedwa, zotuluka mu ndende ya cholakwa, nzeru, okondedwa, zosintha moyo wa mdima ndi kubwera kuwala, nzeru, okondedwa, zakumasuka kumatemberero, zakumasuka kumatsoka, ndi pamene kuti munthuwe wazindikira ndi kuvomereza: sindidakhoze, ndalakwitsa ndine, ndachita choyipa ndine. Ndipo usangodziwa chabe, koma ukulapa mtima kwa Mulungu womulakwira, kwa anthu amene akhumudwitsa, ndikunena kuti ndiyambiranso, ndagonja, khululukireni. Choti ndikonze ndachiona, mwa ichi ndasankha kuchikonza ndikuyambiranso, sindimtaya Yesu amene. Zimenezi ndi nzeru, kumeneku ndiye kuganiza bwino. Okondedwa, ndimati ndikambe nanu: pamene mwalakwitsa, kaya mudalakwa cha mtundu wanji, kaya mudalakwa cha mtundu wanji chakuti mwina anthu adalumbira kusakukhululukira nsoni, koma ndili ndi uthenga wabwino mawa wa lero. Alipo Yesu amene adatsimikiza kukhululukira cholakwa cha mtundu wina uliwonse. Ndikuyankhula ndi anthu pano amene adadzipatsa ma punishment, amangodzinyoza, adadzinyanyala, sadzifunanso zabwino kutengera pa cholakwa chimene adachita kale. Kutero kuso nkulakwa, okondedwa. Olo mutazichita bwanji zoterezi, sizingausinthe moyo wanu. Chimene chingausinthe moyo wanu ndi kuvomera kwanu, ndi kulapa kwanu, ndi kugonja kwanu, ndi kuzisiya kwanu, ndi kuyambiranso moyo watsopano wa uzimu wovomerezeka ndi Ambuye mmoyowu. Zimenezi ndiye zimakhala nzeru, okondedwa. Pa mawu a Mulungu amene tawerengawa, Solomoni wakwanitsa kumanga nyumba ya Mulungu, wakwanitsanso kumanga nyumba ya ufumu. Kunena kwina, waonetsa kukhazikika kwa Aisraeli mdziko limene Yehova adawapatsa, kuti ulemerero wa Mulungu wayamba kuonekera tsopano. Ndiye Mulungu adamva kupemphera kumene Solomoni adapemphera kwa kuyipereka nyumbayo, kuti Ambuye, ndi nyumba yanu iyi imene idzakhala chionetsero chakupezeka kwanu pakati pathu. Okondedwa, kuyankha kwa Ambuye kukukhala kogwira mtima, kukunena kuti ineyo ndamva kupemphera kwako ndipo ndadzisankhira malo ano. Pamenepo Mulungu akuyamba kuonetsa zinthu zikuluzikulu zimene mmawa wa lero tiphunziremo. Akuyamba ndi kunena kuti popeza ndayisankha nyumbayi ndipo ndayivomera kukhala nyumba yanga yoperekeramo nsembe, ndiye kuti ineyo Mulungu ndikadzagwetsa mliri, ndikadzagwetsa chopweteka kapena dzombe kuti liononge dziko, ndipo anthu anga akakapemphera mnyumba ino nafunafuna nkhope yanga, iwowo naleka zoyipa zawo kutsatabe ine, ineyo ndidzawamvera pemphero lawo ndi kuwachitira chokoma. Mawu amenewa muli zinthu zitatu izi. Choyambirira, Mulungu akutsimikiza kuti cholakwa chimabweretsa zowawa pa moyo wa munthu. Akuti ndikadzabweretsa miliri, kapena ndikadzadetsa kuti mvula isagwe, kapena ndikadzapereka dzombe kuti liwononge dziko. Adzaperekeranji zimenezi? Amazipereka kwa anthu amene achoka mnjira ya Yehova nayamba kuchita zawo. Anthuwa anali ake ndithu, anthuwa amadziwa zofunika kuchita, koma pamene anthuwa tsono asiya chilungamo cha Ambuye, asiya chilungamo cha Yehova, ayamba kuchita maganizo awo, kunena kwina aleka kutsatira Mulungu ndipo ayamba kutsatira Satana. Pamakhala zowawa zake. Ndikuyankhula ndi wena pano amene akuona zowawa, moyo wawo suli bwino chifukwa chakuti ndi zotsatira zakulakwa kwawo pamaso pa Ambuye. Ndipo ndikuzeni, tchimo limazunza. Malemba akuti wochita tchimo amakhala kapolo wa tchimo. Munthu ukalakwitsa pena, zotsatira zakulakwitsa kwako zimaoneka. For example, munthu wanama, zotsatira zabodza ili zimaoneka. Munthu wayamba moyo wa dzigololo, zotsatira za moyo wa dzigololo zimaoneka. Munthu wayamba kuba, zotsatira za kuba, okondedwa, zimaoneka. Tchimo lililonse limakhala nzowawa zake kuseri kwake. Ichi mudziwe, Mulungu mwini wake ichi amachidziwa. Ndi zoona kuti anthu ankhanza ku dziko aliko ndipo amachita zipongwe anthu osalakwa, zoonadi. Koma zowawa zina, okondedwa, monga za mtundu umene tawerengawo, ndi zimene zimabwera pa moyo wa munthu, osati chifukwa cha nkhanza za anthu ena ayi, osati kuti basi Mulungu angazongokuzunza ayi, koma zimabwera chifukwa pena pake munthuwe sudachite bwino, sudayende bwino, ndipo Mulungu amafuna akupange remind: sukukhoza mwana iwe, taona zowawa izi za zimene ukuchita. Ndi chikwaniso cha Mbuye chimenechi. Paja malemba akuti amene ndiwakonda ndimawalanga ndi kuwadzudzula. Yehova sadzakhala chete mu cholakwa chimene munthu akuchita, sikudzatheka. Ena moyo wawo zina sizikuyenda, Mulungu akuziloladi kuti zisayende, amve kuwawa ndithu, kuti zakumbutse njira imene akuyenda siyabwino, kuti zatsimikizire tchimo limazunza, kuti zaonetse umoyo wabwino ndi uja adausiya uja. Izayambazi sinzeru izi. Ena atu mulipo, pamene mudasiya za Ambuye, pamene mudaleka kupemphera, pamene mwayamba zibwana, pamene mwayamba chimasomaso, moyo wanu ukuvutika kwambiri, moyo wanu ukumva kupweteka kwambiri. Inde, ndi zotsatira za chowawa chanu chimenechi. Mwalakwitsa, simuli mu line ndi Ambuye, ndiye Yehova akulola kuti zokuvutanizi zikhale chikumbutso, zikugwedezeni kuti mwakwera yolakwika, simukutsata njira yabwino, ndipo mapeto a zimene mukuchitazi ndi imfa yosatha. Wanzeru ndiye amazindikira ndi kubwerera. Amen. Wanzeru ndiye amene amazindikira ndi kubwerera. Koma tsimikizikani mtima, abale wanga, kena kalikonse kamene munthu amachita koyipira Yehova kamakhala ndi zowawa zake pansi pano ngakhalenso kumwamba. Nkhasakotu pansi pano, chifukwa umatha kuzindikira ndi kubwerera ndikuyambiranso kwatsopano. Koma no, ukakhalabe mu zimenezi, nakhalabe mulikanikani, ziwirizo zimachitika kuti no, pansi pano umapitirizabe kuona zowawa, koma zopweteka zazikulu zili pamene wachoka mdziko lino mwa imfa, chifukwa kumeneko kulibe kulapa, chifukwa kumeneko ndi mazunzo osatha, chifukwa kumeneko kulibenso kubwerera ayi. Zopweteka zimene zili kumeneko ndi za ndiweyani. Paja malemba akuti kumeneko khala kulira ndi kukukuta mano. Yesu adayankhula ndipo sanganame, zikachitika ndithu. Likanikani pa uchimo zimangokupangitsa munthuwe usungidwebe m'mavuto. Likanikani pa cholakwitsa chimene udalakwitsa kale zimangopangitsa kuti masautso a moyo wako asachoke, zizikhalabe, zizingokulirakulira, mavuto asakusiye, udzingoulirabe misonzi. Moti sinzeru, abale wanga, kukakamirabe cholakwa chimene udachita kale. Ayi, ayi, nzeru ndi kuzisiya. Ameni. Chachiwiri ndichi, akuti anthu amenewo amene ndidawalenga ndine, ndidawayitana ndine, andimangira kale nyumba amenewo. Kunena kwina, ndi anthu amene akhala nanditumikira ineyo, ndipo zionetsero zakunditumikira kwawo ndaziona kale. Koma oterewa akandilakwira ndidzalanga. Koma pamene ndikuwalangapa, akadzati iwowa adzichepetsa, agonja, nabwera pamaso panga, nafunafuna nkhope yanga, naleka njira zawo zoyipa, pamenepo ndidzamvera iwo mwamba, mapemphero awo ndidzawamva, ndidzawathandiza. Condition mwaimva, abale wanga? Akuti munthu amene wachitadi cholakwika ndipo akuona zotsatira za cholakwa chimene wachita, iyeyi akakana kukhalabe mu ndende ya chopwetekayi, iyeyi akaona kuti ndavutika ine, ndikufuna nditabwerera pamaso pa Ambuye, natengadi stepe yakubwereranso pamaso pa Ambuye, Yehova adalonjeza kukhala wotsegula kale manja ndi kulandira anthu onse otere. Akulonjeza kuti akadzamvera ineyo, akadzadzichepetsa, akadzalapa nafunafuna nkhope yanga, iwowo anthu amenewa akadzaleka njira zoyipa zimene amazitsata nayamba kutsata njira zanga zabwino, makutu anga adzatsegukira iwo, maso anga adzatsegukira iwo, ndidzawathandiza ndithu. Okondedwa, nzeru ndi izi: pamene mwazindikira mwalakwitsa, pamene mukudziwa, mukuona zopweteka chifukwa cha kulakwa kwanu, thamangani kugonja, thamangani kudzichepetsa, thamangani kufunafuna nkhope ya Mulungu, thamangani kuleka zoyipa zonse ndi kubwera maso pake, chifukwa mukachita zimene zizi, Mulungu ayambanso kukuchitirani zabwino, Mulungu akulandilansoni, Mulungu akuchotsani mu ndende ya ukapolo imene mulimo kamba ka zolakwa zanu. Pamene pano pamene pamalimba uta, okondedwa, kuti munthu upange chiganizo chakuvomereza ndi chosadzibakira ndi kudzichepetsa ndi kubwera maso pa Ambuye kumufunafuna iyeyo ndi kusiya zimene kale umaziona ngati zaphindu. Okondedwa, pamene pamene ambiri akukanika, ena akungokwanitsa kudzimvera chisoni koma sakusiya njira zoyipa, ena akukwanitsa kumangomufunafuna Ambuyeyi, uku apita, uku apita, uku apita, koma chimene iwo akuchita nchakuti sakulekanso njira zawo zoyipa. Pamene ali busy kumfunafuna Ambuye, mbali inayinso ali busy kupitiriza zoyipa zimene Ambuyeyo akuwalangira. Izizo sizikuthandizani. Mulungu, tamumvani kuyankhula kwake, akuti anthu anga amene amatchedwa dzina langa, amene ndikuwalanga chifukwa chonena kuti andilakwira, amenewa akafika pa mulingo wakulapa, akafika pa mulingo wakudzichepetsa, akafika pa mulingo wondifunafuna, akafika pa mulingo woleka njira zawo zoyipa zimene ndikuwalangirazo, amenewa tsono ine ndidzawamvera, chifukwa aonetsa total repentance, aonetsa kugonja. Mulungu sapanga respond mapemphero a anthu amene akadali mu uchimobe. Mistake imene ambiri akuchita nkuti akufuna kuti Mulungu awamvere, Mulungu awathandize, Mulungu awachotsere matsoka, yet iwowo adakali okula mtima, akadali amwano, sakuonetsa kudzichepetsa, sakuvomeranso choyipacho, iwo sakugonja atapang'ono. Mukhalabe mu uchimo, mukhalabe m'mazunzo ngati simugonja, chifukwa Mulunguyi chikhazikitso chake, manja ake amatsegukira iwo olapa mtima. Kuchotsa anthu ndende kumathekadi, koma anthu ake ndi amene alapa mtima. Inunso ngati mukufuna kuti Ambuye akupatseni mtendere watsopano, chokani mzimene mukuchitasi, bwerani kwa Ambuye pakuleka njira zanu zoyipa. Malemba akuti, "Idzani kuno kwa ine nonse akulema ndi kuthodwa, ndipo ine ndidzakupumitsani." Amapumitsa munthu amene walema ndipo walemadi, ndipo wachokako kolemako, wabwera kwa Ambuye, ndi ameneyi amalandira mpumulo. Mudzaulandira mpumulo monga mwalonjezano la Ambuye ngati mutsatira chimene Mulungu akunena. Chondikondweretsa china nchakuti akuti anthu anga, ndekuti no Mulungu akudziwa kuti amene alakwawa ndi anthu omwe aja amene adakwanitsa kale kunditumikira, ndi amene ndidawasankha, ndi amene akunditumikira, ndi amene iwowa akhala mbali yanga, koma ndikuwalanga chifukwa anachoka pamaso panga. Ndikukamba ndi munthu wina pano amene inde Ambuye adamkomera kale mtima, mphatso adampatsa, zokoma zambiri Yehova adampatsa. Mistake imene yakuchita kuti adzipezeka m'masautso wankuti adachoka pamaso pa Ambuye. Na kuchoka pamaso pa Ambuye kumakupangira cost zopweteka zina, koma Mulungu amakhalabe nchiyembekezo pa moyo wako kuti ngati utalapa, ngati utagonja, ngati utamfunafuna ndikukana chikanire zoyipa zimene umazikonda kale, iye akhoza kubwezeretsanso chikondi chake pa iwe, ndipo akhoza kuyambanso ndi zabwino pa iwe, ndipo zambiri zikhoza kusinthika m'moyo mwako. Moti nonse amene mudamuleka Ambuye, amene kale mmapemphera, amene kale mmasala kudya pano mudaleka, amene kale mmayimba kwaya pano mudaleka, amene kale mmalalikira pano mudaleka, amene kale mmatumikira inuyo panopa mudalekeratu, amene kale inuyo mpingo mmakudalirani panopa mudasiyiratu, mukudyeka pang'ono-pang'ono mu uchimo. Moyo wanu ngakhale mmadzibakira, koma ndi moyo woyipa kwambiri, ukupita kolakwika. Maso a Yehova alibe ndi chiyembekezo moyo wanu. Mulungu adakali ndi chiyembekezo pa inu kuti ngati mutadzichepetsa, ngati mutagonja, ngati mutavomera choyipa, ngati mutamfunafuna Mulungu amene, ngati inuyo mutaleka zoyipa zanuzi, Yehova ali ndi kuthekera kokugwiritsanso ntchito, kwakukweza dzina lanu, kochita zamphamvu zambiri ku dziko kuno kudzera mwa inu, ngati mutadzichepetsa. Mulungu pa inu adakali ndi chiyembekezo. Nawo muli ndi chisankho tsopano chakuti mutamva zimenezi, kodi mupitirirabe kunena kuti mukhalabe mu uchimo umenewo, kapena mugonja mtima ndi kunena mawu, "Ndapeza ndimangodziweruza ine, koma Mulungu pa ine chiyembekezo chake sichidathe. Nchifukwa chake akunditchula kuti anthu anga, ndekuti akadandionabe ine ngati wake, ngakhale ndikuona zowawa izi kamba ka uchimo wanga"? Ameni. Tandimvani okondedwa, mavuto ambiri amene ali ndi wanthu nonena kuti amaganiza ngati kuti akamadzibakira mu uchimo mwawo ndekuti zili bwino, amaganiza ngati kuti akamadziona osalakwa iwo atalakwa ndekuti zili bwino, amaganiza ngati kuti monga mmene anthu amawaopera ndekuti Mulunguso pena pake adziwaopaopa. Ayi okondedwa, ndimati ndikuwuzeni, kudzinyanyala kwanu sikungakuthandizeni, kudzipatsa discipline yodzizunza sikungakuthandizeni, kapena kumangodzilimbikitsa kuti ife tidachitapo za uzimuzi, tidalekera wena, tsono ndichiteko zinthu zinazi, sizikupindulirani. Kulimbikirabe uchimo mutamsiya Ambuyeyi, ndikuzani, zingokuonongani. Chanzeru nchimene Mulungu akunena chakuti ngati mutadzichepetsa, ngati mutalapa mtima, ngati mutabwereranso, ngati mutamfunafuna, ngati mutataya zimene mukuchitazi, akhoza kulandiranso, akhoza kulandiranso. "Abusa, ndingalalikirenso ine?" Yankho lake, inde, akutero ndi Ambuye. Ndayikira zambiri zoyipa, ndili kumitala. Ngati mutataya zimenezo, akhoza kulandirani. Nkhope yanga idasusuka kale ngati silibasi yakutha kamba kafodya, koma ndimati ndikuwuzeni, ngati mutataya zimenezo ndikulapa mtima, Yehova akhoza kulandirani. "Abusa, ndachita za nyasi zambiri ine ndili kale mu mpingo ine." Inde, ndikumvetsa koposa ine, Mulungu akumvetsa. Ngati mutalola kuzitaya zimenezo, Yehova akhoza kulandirani. Malemba akuti ngakhale machimo anu angakhale ofira ngati kapezi, adzawayeretsa ngati matalala, adzawayeretsa ngati ubweya wankhosa wakuti mbuu. Ndi Ambuye amene amakhululuka. Baibulo likuti ndidzakhululukira tchimo lawo. Choyipa chimene mukunena kuti mudachitachi, Yehova adalonjeza kale kuti akhoza kukhululuka. Musamfanizire Yehovayi ndi anthu amene amati ukalakwira amanena chekecheke phe, palona kuyenda kumanda sindidzakukhululukira. Awo ndi anthu ndi maganizo awo, koma Mulungu amati tchimo la mtundu wanji, ngati iweyo watsimikizika mtima kulapa moona mtima ndi kusachitanso, ndi kutsimikizika mtima kulandira Yesu Khristu khala Mbuye ndi Mpulumutsi moyo wako, ndi kuyendayendabe naye nthawi zonse mwachikhulupiriro, kumvera mawu ake ndi kukhalamo, adzakhululukira tchimo lako. Ameni, adzakhululukira tchimo lako. "Abusa, moti zakhoza kukhululuka izi?" Zimenezo akhoza kukhululuka, koma tizatenga zaka. Inde, zimenezo akhoza kukhululuka ngati mutadzichepetsa. "Ndakhala mu ukapolo wa zimenezi, Ambuye, ndabusa, nthawi yayitali ine. Moti ukapolo ukhoza kutha? Inde, nchimene Khristu adadzera chimenecho. Zikhoza kutha zonsezi ngati mutavomereza. Akhoza kukutchulanso ni mwana wake, ndipo zamphamvu mwa inu zikhoza kuyambiranso kuoneka ngati mutadzichepetsa. Ndo chachitatu, Mulungu akufunabe ubale ndi wanthu. Mulungu sakufuna udani ndi wanthu ayi. Ndi chifukwa akudzipatsa position yakukhululuka. Tamvani mawu amene akuyankhula, akuti Mulungu ameneyi adzakwanitsa kukhululukira tchimo ndi kuchiritsa dziko lawo. Mulungu mkati mwake adakali ndi maganizo abwino pa wanthu, akuti adzakhululuka choyipacho. Dziko limene limasaukalo, iyeyo adalonjeza kale kuti kwa anthu odzichepetsawa ndidzawachiritsira nyengo zawo. Kunena kwina, ena pano nyengo yanu ya banja sili bwino, nyengo yanu ya kuntchito sili bwino, nyengo yanu ya thupi lanu sili bwino, nyengo yanu ya bizinesi yanu sili bwino, nyengo yanu ya ana anu sili bwino. Pali zambiri zimene kale zimayenda bwino musadayambe kuchimwa. Mudangoyamba kuchimwa, mudasokoneza zambiri. Kale zimakuyenderani, koma ndikuyamba panopa zanu zambiri zidasokonekera sokonekera, mukungoona mdima kutsogolo, palibenso chiyembekezo cha mtundu wina uliwonse. Koma Yehova akuti ngati mudadzichepetsa, akhoza kubweretsa chiyembekezo, akhoza kuzikonzanso zimenezo nazika mulaini yabwino, chifukwa adzakhala kuti akuchitira mwana wake, mwana amene amamkonda Mulungu, mwana amene amamvera Mulungu, mwana amene ali pa ulendo okalowa kumwamba. Adzachiritsanso zimenezo. Abusa, muti bwanji? Zosokonekerazi zikhoza kukonzeka? Yankho lake inde, zikhozanso zimenezo kuyendanso bwino. Mulungu ndi Mulungu wabwino kwambiri zedi. Tandimvani okondedwa, akuti ndipo maso anga adzatsekuka ndi makutu anga adzakhala tcheru kumva mapemphero apamalo pano. Amene Mulungu adzamba kuonanso zokukhudzani, ndipo akaona, Mulungu sakhala chete, amachitapo kanthu. Mulungu adzamba kukumverani zimene inu mudzamuuza, ndipo akamva sakhala chete, amapanga react, amapanga respond. Akhoza kukuchitiranso zimenezi pa moyo wanu. Sadzawerenganso za zimene mwachita kale. Mulungu akufuna ubale ndi anthu okhudzika mtima. Mulungu akufunafuna akuchotseni mu ukapolo. Mulungu akufuna mudziyanjana naye masiku onse a moyo wanu. Chokani mu ndende yotero. Amakamba mawu amenewo kwa Solomoni, kumuuza, ndikufuna ndichotse anthu amene adzachita, ndidzawachotsa mu ukapolo. Ndipo mpaka na lero izi akadachitabe pa inunso, akhoza kuchita ngati mutapanga follow zimene akunena. Machotsiriza, iye adzakhala ndi inu kwamuyaya, monga adanena, ndipo ndidzakhala mnyumba muno kwamuyaya. Ndekuti Mulungunso adzakhala mkati mwanu kwamuyaya. Simudzasiyananso ndi Ambuye. Ubale wanu ndi Mulungu udzakhala okhazikika mnyengo zonse. Adzayenda nanu mkena kalikonse, adzakuthandizani, ndipo nkhondo zanu adzamenya ndiye, ndipo ulemero wa dzina lake pa inu udzaoneka ngati mutadzichepetsa, ngati mutadzichepetsa. Odala ndi iye amene akhoza kudzichepetsa lero lino, anena mawu zoonadi, ndayamba bwino za ulendowu, ndazisokoneza, koma tsopano ndagonja mtima, ndikubweranso pamaso pa Ambuye. Yehova adzakuchitani chokoma. Mulungu wabwino akuthandizeni kuyambiranso kwatsopano mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Mu ulendowu wachikhulupiriro, bweransoni mutagonja, mutalapa. Iye akhoza kuchita zamphamvu zambiri m'moyo mwanu. Chisomo kwa inu, mawu abwino. Ambuye akudalitseni. Amen.